I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha uni u channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa da chem ya i met yap u handyman ka truck wa ngam ha u sarok Lumshnong hadien wa ur u sarok. Katæ ka truck da ban ko leh ya kawi ka kari khian. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ki pulit ka East Jaintia Hills District nin ka sngi da pyntip kiwa da chem ya i met yap yong u handyman ka truck wa ngam ha u sarok National Highway ka Lumshnong East Jaintia Hills District ha katu ka 16 tarik yong uni u bnai wa ynru. Katæ ka truck toh kawa em ya u registration number AS01DD 4496. Katkam ki khubor wa da yoh, u driver yong katæ ka truck da pyntip u cha ki pulit wa hadien wa ngam katæ ka truck ha katu ka sngi, u handyman da wiar noh u wei ym em de u yoo ne chem ya u. Kamtæ neiliang ki pulit ka East Jaintia Hills District wa ka Special Reaction Team da hiar noh ki kamwa 400 phut, wei sa kamwa 200 meter ha iwa da chem noh ya itæ i met yap yong u. Ya utæ u handyman da tip pyrtuit ya u kam u Biswajit Chakrabarti uwa 36 snem i rta, wei toh leh uwa na West Tripura. Katkam ka yutip wa da yoh, nin ka sngi heipor kamwa 12 waje da chem noh ya i met yap u Biswajit, wei da chim por sa kamwa 1 kynta wow wanrah ya i met yap yong u haduh u sarok bah. Hadien neitæ da kit ya i met yap cha Khliehriat Civil Hospital yow leh ya ka postmortem. Tæ du kini donhi ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi. Lada ym pu em u dep phi u subscribe ya uni u channel, sniawbha ya subscribe wei ngat ha utu u bell notification wa em heitu, khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wei leh u man phi kiwa nyngkong u yoh ya ki khubor. Khublei chibun.